Jotono khulumkha. Tini kaisa kok kwcharmung. Chwng joto saimano, salo salo swkang chini kaisa returnees group, Tripura United Indigenous Returnees People Council, TUIRPC, borokni dol 25 tarikho borok bond dakhokha, 12 ghonta bond. Abono twiwi borok ani oro phaikha. Borokni leaders Ananto Debbarma, Daniel, Solomon, borok ani nogo phaikha, tei ani office o borok thangkha. Borok thangwi borok sakha, chwng 25 tarikho borok bond dakhoknai. Aboni bagwi borok bond dakhokha, borok tini phungo lama kasukha, kwbangma jagao nini Champanagar, Hejamara, chini Poddobil, tei chini Bisramganj, tei Ambassa, kwbangma jaga borok road block khlaikha. Aboni twiwi ang borokno sahokha, chwng joto saimano omo hai road block khlaiwi chini kunu somadhan wngya. Chini kwbangma borok rok obo hai daily labour rok abo dukhu mano, tei kwbangma exam rok tongo. Obo haino sawi ang borokno koikha. Hingkhe borok ready wngkha chwng bai kok salaina bagwi. Tini thik phungni 12ta somoio ang ani department borokno ringkha, ani principal secretary tei director jotono ang ringkha, borokni tamo somosya tong abo chwng salainai. Borok age bo haino borok memorandum borok submit khaijak tongo, a memorandum copy ang mankha. Borok borokni tamo somosya, tamo problem, chwng tini detail meeting o salainai. Norok joto saimano Tribal Welfare Department, hingkhe nodal department. Any kind of problem chini Tiprasani bagwi, abo hwnkhe chwng chini department madhyome chwng kok salaio. Chwng khe nodal department. Chwng saimano jekono problem, jekono somosya through discussion, through dialogue, through round table discussion, abo khe solve wngo. Obono chini niyom, jekono problem no chwng kok sama bisingtwi, buchilaima bisingtwi, juktini bisingtwi, chwng through dialogue, through discussion, chwng solve khaimano. Aboni bagwi ang kha rwkha, tini chwng borok bai detail kok salainai. Chwng saimano borokni memorandum chwng submit khaikha, borokni dabi aswk kotor kotor dabi ya. Borok simple borokni dabi ang nukha. Abo twi ang jekono somosya through discussion, through dialogue, through round table discussion, abo khe solve wngo. Obono chini niyom, jekono problem no chwng kok sama bisingtwi, buchilaima bisingtwi, juktini bisingtwi, chwng through dialogue, through discussion, chwng solve khaimano. Aboni bagwi ang kha rwkha, tini chwng borok bai detail kok salainai. Chwng saimano borokni memorandum chwng submit khaikha, borokni dabi aswk kotor kotor dabi ya, borok simple borokni dabi ang nukha. Abo twi ang chini Chief Minister ang bono bo sahokha, tini chwng kok salainai hinwi. Tei bobo sakha, yes, nwng kok salainai di, borokni tamo somosya tong. In detail tini salainai, thik 12ta somoio ang bono ringkha, chini Ananto Babu song, chini Daniel song, tei borok joto borok top leader no ang ringkha, borok tini ani office o phainai. Chwng borok bai detail kok salainai, tei borokni memorandum borok chwngno submit khaikha, o memorandum no chwng one to one chwng poregwi abo chwng bichar khainai. Chini system ni bisingtwi, ain ni bisingtwi, tam tam chwng borokni problem solve khaima, abo chwng salainai. Ang nukha jaga borokni demand, aswk serious demand ya, chwng joto saimano, borok returnees rok, NLFT returnees, borokni, borok surrender khlaikha, tei borok mainstream o borok phaikha, borokni kwbangma problem tongo. A problem no chwng solve khaina bagwi ang nije as a welfare minister, tribal welfare minister hisabegwi ang apran chesta khlainai. I will try my level best to sort it out their problem. Abo through discussion, through dialogue, abono possible. Hambai.